Shwmae ydych chi? Diolch yn fawr am eich gwylio am y fideo hwn. Fan yma, dwi'n eisiau I gyflwyno yr app neu'r cymwysiad gyda'r enw nofelgwrs. Roedd yn un wedi ei datblygu dros y misoedd olaf, a beth y mae'r cymwysiad neu yr app hwn yn gwneud? Wel, yma gyda mi ar sianel arall gyda'r enw Learn Welsh rhagori yn Gymraeg. Ac yma'r sianel hwn yn ymgeisio I dysgu bobl yr iaith Gymraeg trwy'r metholeg newydd. Dyfeisiwyd gyda fy hunain, a beth sy'n digwydd yn y metholeg newydd hwn yw, yn bob gwers mae'r tar rhanbarth. Yn gyntaf mae gyda ni y rhanbarth o'r ffram gyda'r lliw glas, ac wedyn yr ail rhanbarth gyda'r ffram gyda'r lliw oren, ac wedyn y trydydd rhanbarth gyda'r lliw gwerth. Felly, yn y gyntaf rhanbarth, y rhenni gyda'r ffram yn y lliw glas, mae gyda ni y testyn yn y Gymraeg, ond amplith y geriau Gymraeg, mae gyda ni y geriau Saesnig, ac mae'r geriau Saesnig y rhai nad ydynt ei cyflwynwyd i'r dysgwyr, ac gyda'r y geriau eraill, mae'r rhain oeddent ei wedi cyflwynwyd yn yr gwesir o blaen i'r dysgwyr. A dyma'r metholeg o'r cwrs iaith Cymraeg yma. Mae'r bob un gwers yn y bras yn cersioli un pennod yn nofel. Felly mae gyda ni yr cynllun neu'r stori yn sylweddol yn hir, a thrwy yr cynllun neu'r stori yma, y gallant y dysgwyr nid yn unig yn dilyn yr cynllun neu cymeriadau yn yr nofel, ond hefyd yn datblygu ei dealltwriaeth o'r iaith. Felly dyma'r cyntaf rhanbarth o bob un gwers neu pennod. Felly yn yr ail rhanbarth mae gyda ni y ffram oren, ac unwaith yna fe mae gyda ni yr geriau newydd ar gyfer yr pennod neu gwers hwn yma, ac yn bob un gwers mae gyda ni yr 28 o eriau newydd, ac felly gyda'r nifer hwn o'r geriau newydd, ac hefyd gyda'r ffurfiau lle y maent nhw yn cael eu cyflenwyd, rydyn yn gallu dysgu nhw trwy'r canu gyda'r alaw Baba Black Sheep. Felly, enghraifft, gyda'r geriau tu flaen ohonom ni ar y sgrin, rydyn yn gallu canu rhywbeth fel enerchadau archebion, archebu beth bwrdd byddwn chwythau, eisiau fyny gosod gwenyddes hithau chwythau I gyd, I lawr mawr nennau os gwelwch yn dda parod penfras berthnasau, beth sglodion super dythau ydym yn y fan yna yntau. A thrwy canu y geriau fel hyn, fe allant y dysgwyr yn dod yn fwy cyfarwydd gyda'r y geriau, a thrwy hyn yn dysgu y geriau newydd. Ac wedyn, yn y trydydd rhanbarth gyda'r ffram gwerth, mae gyda ni yr un destun fel o'r blaen, ond nawr gyda'r y geriau I gyd yn Gymraeg. Ac oherwydd mae'r y dysgwr wedi dod yn gyfarwydd gyda'r y destun, ac hefyd gyda'r geriau newydd, fe allai y dysgwr yn dysgu y geriau newydd yn y gydestun o'r cynllun neu stori I mewn yn yr nofel hir, ac fe allai hyn yn gwneud yr holl ymdeithiadaeth o'r dysgu yr geriau yn llawer fwy haws. Felly dyma'r methodoleg, ac sut y mae'r nofel cwrs hwn yn cael ei cynhyrchwyd. Rydyn ni'n defnyddio iaith raglenni PHP. Wrth gwrs, mae'n angen rhaid I ni I ysgrifennu yr stori ar gyfer yr nofel hwn, ac hefyd mae gyda ni gwersi sydd yn cynnwys testyn arbenigwyd yn yr hyfforddiant o'r gramadeg ar gyfer yr iaith. Mae angen I ni I ysgrifennu y testunau hyn hefyd. Felly, pwynt dechreuedig
ar gyfer yr holl testyn yw y ffail gyda'r enw testyn fel hyn. A dyna fe. Felly os ydyn yn ei agor fel hyn. Felly dyma'r testyn ar gyfer yr holl nofel gwrs yma. Ac yn bob man yno fe, mae'r llinellau yn cael ei marcwyd neu arnodwyd gyda'r arnodau arbennig. Enghraifft fan yma ar llinell 105. Ar ôl yr gair P, rydyn yn defnyddio yr arnod yr oldig neu yr acen-drom i arddecau mae'r gair hwn yn ar newydd. Felly, rydyn yn gallu dweud mae'r testyn hon yn testyn uwch farcwyd, fel rydyn yn gallu dweud mae'r dudalen wefan, y dudalen yn y testyn uwch farcwyd yn yr cod HTML. Felly, yn yr un fodd, mae'r testyn hon yn testyn uwch farcwyd. Yn y foddiau, dyfeisiwyd ar gyfer yr cymwysiad neu app hwn, sef nofel gwrs, ysgrifennwyd yn yr iaith raglenni PHP. Felly, os rydyn yn ymadael y ffail hon, ac wedyn os rydyn yn rhestru yr ffeiliau PHP i mewn yn yr pegell hon, gyda'r oldodiad .php fel hyn, mae gyda ni dim ond y 3 ffeil, sef y rhain fan yma, yr amdrin1.php, amdrin2.php, ac nofel gwrs.php, ac yn yr ymdeithiad o'r ffeil testyn gyda'r enw testyn, rydym yn defnyddio gyntaf 2 ohonynt, sef amdrin1.php ac amdrin2.php i darparu neu paratoi y testyn, ac ar ôl hyn, pan y mae y testyn yn y gyflwr addas i gynhyrchu yr tudalennau wefan, sef y rhenni a'r dangoswyd o'r blaen, gyda'r fframau yn lliwiau glas oren a gwerth, rydyn yn gallu rhedeg yr ffeil cod tarddiad olaf, sef nofel gwrs.php, i gynhadlu neu i gynhyrchu yr tudalennau wefan. Felly, beth dwi'n eisiau i gyflawni yn y fideo hwn yw i greu y cadwfa ar gyfer y taflun hon yn yr cadwfeydd ar-lein, sef github.com, ac hefyd packages.org, ac dwi'n eisiau i arddangos sut i wneud hyn yn y fideo hwn. Felly, ar gyfer hyn, yn gyntaf mae angen i ni i ddewis pa ffailau i'ch llwytho i'r cadwfeydd. Os rydyn yn edrych i mewn yn y pegell, mae gyda ni llawer o'r amrywiaeth o fathau o ffailau gwahanol. Gyntaf mae gyda ni yr ffeil testyn, ac wedyn mae gyda ni yr ffeiliau delw gyda'r oldodiad .png, ac wedyn mae gyda ni, os rydyn yn torchi i lawr, mae gyda ni llawer o'r ffeiliau delw. Mae gyda ni hefyd yr ffeiliau tudalen wefan gyda'r oldodiad .html, ac wedyn os rydyn yn torchi lawr i ddenoed yn fwy, mae gyda ni y ffeiliau fideo sydd yn cael ei llwythwyd, ac wedyn mae gyda ni y ffeiliau ar gyfer y gosodiadau ar gyfer y golygydd fideo, ac wedyn mae gyda ni yr ffeiliau ar gyfer yr sain ar gyfer fideoedd, ac wedyn mae gyda ni ambell o ffeiliau ar gyfer yr delweddau yn yr ffefrydaeth arall hefyd. Ond, ynglyn â'r ffeiliau cwrtaddiad, mae gyda ni y 3 crybellus o'r blaen, sef amdrin 1, amdrin 2 ac nofel gwrs.php, ac hefyd mae gyda ni y rhain fan yma, tanllell A1, tanllell A2 a tanllell N-eg neu eng. Felly os ydyn yn cydododi cymwysiad o'r rhain ar y sgrin,
mae'r rhain dim ond y sgriptau cregyn, mae'r /A1 yn galw neu yn rhedeg ffeil cod tarddiad amdrin 1.php, mae'r ffeil /A2 yn rhedeg ffeil cod tarddiad PHP amdrin 2.php, ac mae'r ffeil /N yn rhedeg ffeil cod tarddiad nofelgwrs.php. A dyma'r tri ohonynt unwaith eto, ac y rheswm ar gyfer tri ffeil fan yma yw pan ydyn yn golygu y ffeil testyn, enghraifft os ydyn yn agor y ffeil testyn fan yma'n nawr, ac wedyn os ydyn i ffofio i'r gwelod o ffeil, ac wedyn os ydyn eisiau i rhedeg enghraifft yr ffeil amdrin 1.php, yn atrych na pwp tro os ydyn eisiau i mewnbynnu y gorchymyn fel enghraifft A i darllen, ac wedyn y bychnod i rhedeg, ac wedyn yr enw o'r ffeil sef amdrin 1.php. Felly yn hytrach na gwneud hynny, os ydyn yn gallu rhedeg yr ffeil sgript cregyn yn ei lle fel hyn, /A1, mae'r hyn yn llawer fwy gyflym, ac mae'r hyn yn achub amser, a dyma y rheswm ar gyfer tri ffeil gyda'r arwythnod y ar y dechreuad o'i enwau nhw. Felly, i grynhoi, ar y tro hwn, y ffeiliau ydyn eisiau i uwchlwytho i'r cadwfedd yw y 6 ohonynt, sef tri ffeil cod tarddiad gyda'r oldoddiad .php, ac wedyn y tri ffeil cod tarddiad yn yr iaith y sgript cregyn sydd yn cael ei galwyd o'r ffeiliau PHP hyn oherwydd mae'r enw'r yn byrach, ac mae'r hyn yn arbed y amser i mewnbynnu yr gorchmynion bob tro. Felly, os ydyn yn cael y dibylog arall ar y cymwysiad o'r tegell hon, mae gyda ni llawer o'r ffeiliau eraill, ac dwi'n meddwl nad ydym ni'n mynd i uwchlwytho nhw ar y tro hwn, nid oherwydd nad ydw i eisiau i'w gyfrannu nhw. Dwi'n eisiau i gyfrannu nhw, ond yn chwirach oherwydd ar y foment mae'r ffeiliau hyn i gyd union yn yr eich pegell, ac mae'r holl peth yn ychydig yn dyryslyd i reoli, achos mae'r pegell hon yn llawn dop o ffeiliau gyda'r fathau gwahanol, ac wedyn rhywbryd pan yma'r gwersi yn cynyddu i'r llawer fwy, fe bydd angen rhaid i mi i aldrefnu nhw union yn ei fegellau arbennig ar ei gyfer nhw, ac felly pan yma'r hynny yn digwydd, dwi'n yn gallu arddangos sut i wneud hynny hefyd. Felly, ar y foment, mae gyda ni dim ond yr 6 ffeil i arbed yn yr cadwfa lleol ac hefyd yn yr cadwfedd ar-lein. Felly, y gyntaf cam naw yw i creu y cadwfa lleol, ac rydyn yn defnyddio yr feddalwedd git i arbed neu achub yr 6 ffeil hyn union yn y cadwfa lleol. Fel arall rydyn eisiau i cynnwys union yn y cadwfa yw yr ffeil diffiniedig ar gyfer y holl taflun, sef yr ffeil composer.json. Felly ar gyfer hyn mae angen i ni i creu yr taflun yn gyntaf ar gyfer yr rheolwr fecyn PHP, sef composer, ar gyfer y cadwfa ar-lein packages.org. Felly rydyn yn gallu gwneud hynny nawr trwy'r mewnbynnu y gorchymyn composer i dechrau yr pecyn
neu dyfyniad ar gyfer y pecyn fel hyn. Rydyn ni'n defnyddio ar gorchymyn gyfansoddwr ac wedyn y dewisiad cychwyneddio neu init fel hyn ar gyfer yr gwerthwr neu'r enw'r defnyddiwr yr dablygwr. Yma'r hyn fan yma fel hyn, ac wedyn y blaen slais, ac wedyn yr enw'r o'r pecyn sef nofelgwrs fel hyn, ac wedyn y disgrifiad. Rydyn ni'n gallu mymbynnu rhywbeth fel mae'r hyn yn app neu gymwysiad sef taflein, nid llyfrgell, i greu cwrs iaith Gymraeg trwy'r ysgrifennu nofel lle mae'r gerfa o'r dysgwyr yn cyntyddu trwy'r penodau o hyn. Mae'r awdur yn gywir, felly ar gyfer yr gwasadwrwydd lleiaf, dwi'n mynd i benodi datblygiedig neu dev, ac ar gyfer yr fath o becyn, dwi'n mynd i benodi, mae'r hyn yn taflein neu prosiect, fel hyn. Ar gyfer y trydded, mae'r hyn yn MET, a dyna ni, dyma'r ffeil cyfansoddwr.json fel hyn, ac hefyd oherwydd ydyn ni'n dim yn eisiau i cynnwys y saith ffeil ar y tro hwn, mae angen i ni yn gyntaf i creu yr ffeil i hyfforddiannu y meddalwedd git ar gyfer y cadwfa i anwybyddu y ffeiliau eraill i gyd trwy'r creu y ffeil gyda'r enw .git yn y Saesnig anwybyddu fel hyn. Felly, fan yma, rydyn ni'n gallu nid yn unig yn benodi yr enwau o'r ffeiliau i anwybyddu, ond hefyd yr patrwm o'r enw'r o'r ffeiliau. Felly, ar gyfer hyn, rydyn ni'n gallu rhedeg rhyw fath o'r gorchymyn yn y sgript cregyn i canfod yr awdodadau o'r ffeiliau i anwybyddu ar gyfer yr cadw neu arbed union yn y cadwrfa. Felly ar gyfer hyn rydyn ni'n gallu oddi wrth yr golygydd testyn VI neu Vim dod i mewn i'r fodd gorchymyn fel hyn, ac wedyn rydyn ni'n gallu rhedeg cregyn union yna fe fel hyn, ac nawr rydyn ni'n gallu rhedeg gorchymyn fel i rhestru gyda'r dewisiad y colofn 1 fel hyn sydd dim ond yn dychwelyd y rhestr o'r ffeiliau union yn yr un colofn heb unrhyw manylion arall, ac wedyn rydyn ni'n gallu bebellu yr allbeniad union yn yr ail gorchymyn sef i torri yn y Saesnig, ac wedyn namin D ar gyfer yr diffiniwr sef yr arthnod y llan a talnod, ac wedyn yr dewisiad F ar gyfer yr maes neu yn Saesnig field yr ail, ac wedyn dyma'r rhestr o'r dadiad ar ôl yr arthnod y llan a talnod yn y ffeiliau. Nawr rydyn ni'n gallu bebellu yr allbeniad i mewn enghraifft i
Ond drefnu nhw yn y drefn o'r egwyddor yr llythrennau, sef yr ABX, ac wedyn I wneud y rhain yn unigryw trwy'r gorchymyn unique fel hyn, na'r os ydyn yn pwyso ar y botwm dodiad. Mae gyda ni y rhain, felly ydyn yn gallu diwys y rhain I mewn yn y diwysiad, ac wedyn yn ei ddisgrifio I mewn yn y docket ffordd, ac wedyn I mewn yn ôl yn yr ffail, ydyn yn gallu gludo y rhain I mewn, a dyna ni. Nawr, os ydyn ni'n pwyso ar y botymau rheoli gyda'r egg I atgoffa ein hunain, mae'r hwn yr ffail .gitignore, felly mae'r patrymau fan yma yn hyfforddiannu yr meddalwedd gyd I anwybyddu y ffeiliau hyn, felly rydyn yn gallu hyfforddiannu y meddalwedd gyd I anwybyddu y ffail gyda'r enw, gyda'r rhifau dim 1, ac wedyn unrhyw ffail gyda'r y dechreuad o buff fel hyn. Rydyn ni'n angen I cadw'r y ffail neu ffeiliau dechreuedig gyda'r arfnod tanllellu, felly mae angen I ni I tynnu mas unrhyw fel sydd yn dechrau gyda'r arfnod tanllell fel yr hwn fan yma, tanllell A1, tanllell A2, ac hefyd tanllell eng, ac wedyn ydyn ni eisiau I tynnu mas unrhyw fel gyda'r olddodiad HTML fel hyn. Enghraifft cyfansoddwr.json. Mae angen I tynnu mas unrhyw ffail gyda oddodiad PDF ac hefyd PNG. Mae angen I ni I tynnu mas oddi wrth y ffail hwn unrhyw ffail gyda'r oddodiad PHP. Ac mae angen I ni I tynnu mas unrhyw ffail gyda'r oddodiad PHP tanllell ac wedyn y rhifau fel hyn. Neu gyda'r oddodiad SVG, ac hefyd ar y tro hwn mae angen I ni I tynnu mas y ffeiliau gyda'r enw testyn, neu yn dechrau gyda'r enw testyn fel hyn, ac hefyd y rhain gyda'r oddodiad txt ac hefyd xegs fel hyn. Nawr, os ydyn yn ychyb ac ymydal o ddod y ffail, ac wedyn, I creu cadwfa lleol, mae angen I ni rhedeg y gorchymyn yn gyntaf git gwacle, ac wedyn yn y Saesnig I gorchnedio neu init, ac wedyn gwacle, ac wedyn diwysiad namin B, ac wedyn yr enw'r o'r cangen, sef yn y Saesnig prif, fel hyn. Nawr mae gyda ni cadwfa git wedi ei cychwynedwyd. Nawr mae angen I ni I ychwanegu y ffeiliau yno fe trwy'r mewnbynnu y gorchymyn git, ac wedyn gwacle, ac wedyn yn y Saesnig ychwanegu, ac wedyn gwacle, ac wedyn y llawn atalnod. Ac wedyn mae'n angen I ni I amhwymo yr ffeiliau trwy'r gorchymyn git, ac wedyn yn y Saesnig amhwymo, ac wedyn namin M ar gyfer yr sylweb ar gyfer yr ymrymwad hwn, sef rydyn yn gallu mewnbynnu rhywbeth fel ymrymiad, ac wedyn y dyddiad, ac wedyn yr amser, fel hyn, a dyna ni. Mae'n wedi ymrymio yr 8 ffail, sef yr 7 ffeil ar gyfer y cod taddiad, ac wedyn yr cyfansoddwr.json, ac wedyn y ffeil ar gyfer yr git I anwybyddu y ffeiliau, sydd yn cydgymaru gyda'r patrymau penodedig. Nawr, y cam nesaf yw I mynd ar-lein ac
i greu y cadwfar angysbell. Nawr os ni'n clicio ar y botwm newydd, ac wedyn os ydyn yn penodi yr enw o'r cadwfar i fod nofelgwrs, ac wedyn y disgrifiad, os ydyn yn cydydodi y cymwysiad o'r cyfansoddwr.json fel hyn, ac wedyn ydyn yn gallu alysgrifio y disgrifiad fan yma. Ac yn ôl ar yr wefan i lido mewn. Ac wedyn nawr ydyn yn gallu pwyso ar y botwm i creu yr cadwfar. A dyna ni, nawr ydyn yn gallu arysgrifio yr gorchmynion fan yma i wthio cadwfar fetholedig oddi wrth y llinell gorchymyn. Nawr, os ydyn yn lido y gorchmynion i mewn yn y terfynell fel hyn, ac wedyn pwyso ar y botwm dodiad, ac wedyn mae'n angen i lofnod i mewn. Nawr, os ydyn yn dychwelyd i'r wefan, ac wedyn nawr, os ydyn yn adnewyddu dudalen, dyma'r ffeiliau. Nawr, os ydyn yn marchio i'r wefan packages.org, ac wedyn os ydyn yn clicio ar yr cyswllt i dar ymostwng, ac wedyn, os ydyn yn alysgrifio i mewn yn toced fwrdd gyfeiriad o'r cadwfar, ac wedyn i lido mewn, ac wedyn i wirio, ac wedyn i dar ymostwng, nawr mae angen i ni i sefydlu yr bach ar gyfer y GitHub. Mae angen i ni i clicio ar y deintrod fan yma ar gyfer y gosodiadau. Ac wedyn i dorchi lawr i'r wefan fachau. Ac wedyn i ychwanegu y wefan fach. Ac wedyn ar gyfer y llwythiad talu, mae angen i'w alysgrifio fan yma. Ac i lidio mewn ar gyfer yr fath o cymwysiad. Mae'r rhain yr cymwysiad /JSON. Ac wedyn ar gyfer digwyddiadau, dim ond y gwthiad. Digwyddiad. Nawr, yn ôl yn y wefan packages os ydyn yn mynd yn ôl, ac wedyn i datblygu a dudalen, a dyna ni. Felly nawr, os unrhyw un eisiau i claritho'r codtadiad fan yma, mae'n angen iddyn nhw i rhedeg y gorchymyn hwn, cyfansoddwr creu gysylltnod taflun, gwaglau, ac wedyn yr enw'r o'r pecyn fan yma. Felly nawr, os ydyn yn marchio i'r ffigell, er enghraifft, gyfamsorol, 1, ac wedyn os ydyn yn rhedeg y gorchymyn, cyfansoddwr, gwaglau, ac wedyn creu taflun, ac wedyn yr enw'r o pecyn. Nawr mae'n dweud, ni allai canfod yr pecyn gyda'r gwastadolrydd, gwastadol, oherwydd roedd yr taflun yn creu gyda'r gwastadolrydd datblygedig.
Felly, ar gyfer hyn, rydyn ni'n gallu penodi gwasadolrwydd i mewn yn y gorchymyn fel enghraifft namin S ar gyfer yr gwasadolrwydd yn Saesnig, ac wedyn gwasadolrwydd sef datblygiedig neu def, ac nawr mae'n yn llarwytho taflun a dyma'r picell a oedd wedi ei creu yn yr llarwythiad. Felly nawr os ydyn yn treddu yno fe fel hwn, ac nawr os ydyn yn rhedeg y gorchymyn PHP gwacle nofelgwrs.php, mae angen rhaid i ni i penodi yr picell cyfredol fel hyn. Felly mae'r ffail testyn ar y foment yn diffygio, felly ydyn yn gallu datrys hyn trwy creu rhyw fath o ffail gyda'r enw testyn. A dyna fe, mae'n gweithio. A dyna ni gyd ar gyfer nawr. Diolch yn fawr am eich gwylio am y fideo hwn. Tan y tro nesaf, cadwch saf a hwyl.